Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman ke-23 nomor 4 itukah? Iyalah, yang keempat, pada umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 18 tahun, maka ia dibawa pamannya Abu Talib berdagang ke Syam. Di sini mengambil riwayat 18 tahun. Di dalam kitab tarikh Nabi kita umpat Abu Talib berdagang ke Syam itu ada 3 kaul. 1 umur 9 tahun, 2 umur 12 tahun, 3 umur 18 tahun. Cuma yang paling sahih, bahkan yang paling masyhur itu Nabi kita dibawa berdagang ke Syam oleh paman itu umur 12 tahun. Kalau kita mendengar guru-guru ceramah biasanya umur 12 tahun. Memang yang paling masyhur, yang paling ashahul aqwal ya itu umur 12 tahun. Jadi ulun-ulang Nabi Muhammad berdagang ke Syam gitu. Kada berdagang, ngarannya lah kalau umur kekanakan 9 tahun itu kada berdagang. Anu mah umpati paman. Nggih, 12 tahun tuh masih anum juga. Gitu, mau umpati paman. Kalau riwayat 18 tahun, nah berdagang. Karena 18 tahun itu sudah remaja. Itulah hadita. Cuma yang muktamadnya, yang masyhurnya berdagang ke Syam itu lawan Abu Talib itu umur 12 tahun. Dibawa oleh paman ya. Nah, ulun lihat di dalam kitab tarikh mengapa jadi dibawa? Karena Abu Talib itu rasa sayang tak pisah lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tak pisah lawan Nabi itu sayang, maras, dah bawa aja dah anak kemanakan nih juga, gitu, dibawa karena maras sayang gitu nah, sama ai bebinian terajan sayang lawan anak, sayang lawan cucu, saruan hendak ditinggal, siapa menggeduh, abahnya begawi, ya nang cucu dibawa sodak tolak saruan tuh ditata. Nah cuma ulun pasan bebinian nang di belakang nggih atau pian kita lalakin lah. Jadi mun saruan pengantinan atau apa, ulun paling senang di kartu undangan kawin pengantinan tuh ulun paling senang guru anur sekeluarga. Nya ada orang mengunjuki undangan ke ulun sama ini guru anur beserta istri. Jadi punya guru anur beserta istri berarti anak ulun tertinggal. Paham? Ini kada menyuruh undangan sarumahan kada. Ulun beakalai juga anak ulun 7. Kada mungkin kau 7-nya ulun anak. Cuma setidaknya punya ulun bawa saikong kan halal inya. Jadi nang hadir di sini siapa-siapa di anak bebinian atau anak lalakian umpama bakawinan nang langkar itu guru anur sekeluarga. Ulun bisa beberapa kali menerima undangan guru anur beserta istri. Kata-kata beserta istri itu berarti anak tertinggal. Ditinggal salah, ditinggal siapa menggedah, dibawa tiap tulisannya ada.
Nah itu bujur teh. Bahkan ulun mendengar abah guru ceramah waktu di keraton, cuma ulun dengar kasetnya waktu bebacaan supir di mobil itu membuka kaset abah guru sekumpul waktu di keraton. Sidin kayaknya memasani guru. Ulun nih guru nih. Jadi ujar Sidin munya ceramah, munya orang mengundang saurang, ingat-ingat membawa anak. Dalam artian itu mun handak itu bakalahi dahulu, bakalahi pandir atau membawa murid sama. Nah ulun membawa murid, ulun membawa orang. Panitia tuh pasti berucap, oh bawa guru bawa pinta nang langkar tuh sama kita, supaya pondokan kita, santri kita, anak kita makan di saruan tuh halal. Hamela. Nah sama itu pasan ulan kita. Jadi mun kawa saruan. Nah kemudian ulang bebinian ulang. Ulun melihat di dalam kitab Tibyanur Rawi. Tibyanur Rawi itu susunan Dato Kasful Anwar. Nggih. Di dalam kitab Tibyanur Rawi itu munya kita umpama tulak saruan. Nggih, ketika kita tulak saruan lalu kita kada makan. Dalam artian kada makan itu entah keingatan cucu, keingatan anak, nih makanannya nyaman atau perut kenyang. Lalu mengambil ke kantongan plastik, rupanya membawa kantongan plastik berdahulu juga sudah. Untung kada membawa karong tuh jangan habis. Itu di dalam kitab Tibyanur Rawi itu kada boleh. Memang di dalam kitab pikir sama itu namanya musabbal, entah itu banyu musabbal, entah makanan musabbal. Nah jadi musabbal itu artinya makan di situ. Jadi punya makan di situ kada boleh membawa bulik. Sudah paham insyaallah. Jadi kalau yang paman ngejar bahagia, ampun aku juga nih sepiring aku juga, wadai aku juga, aku kada makan. Lalu ambil kantongan plastik, dibuat di dalam kantongan plastik, buat ke tas. Nya bebinian tuh kan ketujuh betas. Tasnya ganal lah pulang. Untung ada karung isinya. Nah itu bebinian naik kada boleh bebinian naik. Jadi supaya halal kayak apa caranya? Bepadah. Oh ampun rumah, ulun kada makan nah. Nih ampun ulun bawa. Nggih. Ajuran ada kantongannya lah. Sudah dia berdahulu. Beri supan tuh. Nggih. Cuma halal. Nya halalnya itu nang disayat. Paham ya kalau? Jadi jir ampun rumah, hadang dulu hadang. Ulun tambah hiakan. Ngintu juain nang diharap. Mana halal, mana bertambah. Nggih. Jadi sekali lagi nang hadir di sini mudahan mendengar terutama babinian nggih usahakan munya tulak saruan jangan membawa barang makanan orang tanpa izin. Sama itu aja. Supaya kita tamakan nang halal. Nah dinta. Jadi sama ini umur 9 tahun, umur 12 tahun, satu riwayat umur 18 tahun. Ketiganya ada riwayat. Cuma riwayat yang paling masyhur, rancak telinga kita mendengar guru-guru bebacaan itu umur 12 tahun. Berarti punya 12-9 berarti masih kekanakan. Inta. Cocok ya? Tertinggal terpisah Nabi Muhammad, Abu Talib itu sayang. Sebagaimana Abdul Muthalib banyak kayak bisi cucu. Cuma Nabi Muhammad itu cucu yang paling disayang oleh Abdul Muthalib. Nang nyata yatim dulu. Ya kah? Nang lain kan bapak. Nang lain kan isi mama. Aminah meninggal, Abdullah meninggal. Di mapa kada sayang Abdul Muthalib betul meninggal digaduh oleh Abu Talib. Di mapa kada sayang Abu Talib. Nah, dinta. Lalu dibawa karena ke Syam itu ulun lihat di kitab perjalanan 1 bulan beunta karena buliknya 1 bulan berarti sebulan belum lagi bedagangnya
seminggu umpama di sana lawas tapi sah Muhammad dah bawa. Nah itu ulun lihat di dalam kitab. Jadi Abu Talib itu orang yang sayang lawan Nabi Muhammad. Nah ditata. Alhasil dibawa berdagang. Nah ditata. Nah ulun pasang lagi ini masalah kitab fikih tijarah. Nggih. Ulun senang tuh kayak ini. Kita betul tukar ke warung. Lalu ada kekanakan. Dia inya kedua nih menjuali itu langkar. Itu di dalam kitab fikih kita Syafi'i, jangan menjuali sesuatu, jangan menukar sesuatu, nggih, apalagi barangnya itu mahal. Siapa orang yang belum balik? Mudahan paham insyaallah. Nah, dinta. Guru kayak apa kekanakan sama sakulah? Untung ada Imam Nawawi. Imam Nawawi berpendapat boleh barang itu mu'atab. Mu'atab itu kayak harganya kayak gula batu, kerupuk, barangkali pintol. Nah itu boleh tukarlah, juallah tuh kada tak ucap terima kasih itu boleh. Itu namanya mu'atab. Untung ada mu'atab. Jakanya kada ada barang mu'atab, pendapat Imam Nawawi kakanakan tuh kayaknya kada kau diunjuki sama sekolah. Kita seberataan anak ulun aja kan samunya. Untung ada Imam Nawawi. Nah jadi duit unjuki nggih sama sama sekolah. Unjuki duit sama sekolah. Inya di sekolahan pasti belanja. Paman pintolnya oke, balik berakal. Anak kita nih belum balik. Kamilah itu anak kita nih belum balik. Nah disinilah Imam Nawawi berpendapat mu'atab itu boleh kada pakai akad. Innamal bai'u antara din, jual beli itu rida berida gitu. Cuma kalau orang apik nang langkar itu saurang kan nang belanja nang kita nang Tuhan ini nah paham lah. Nah gitu. Dulu waktu di asrama ulun ini menukar durian 3 biji. Ini berkisah durian nih. Nukar 3 biji durian. Ulun ini memakannya kaina. Nggih imbai mahadang bini itu nah. Jadi waktu itu karena ada keluar lalu ulun hadang. Ulun ini sekalinya keluar saya boleh kehilangan durian. Mana durian? Sekalinya anak ulun nang panuhannya nggih cuma inya masih umur 6-7 tahun, 6 tahunan masih kekanakan, sekalinya diberinya lawan santri. Nya ada santri nang dikatujuinya. Jadi katujuh tuh santri itu katujuh dia membawa belanja. Jadi ketujuh juanya. Lalu kehilangan durian. Nah kemana duriannya berjalannya? Sekalinya ke asrama pundukan. Cari ya. Ujarulun ada kajaini yang ngaran anak ulun. Ada kajaini membawa ada guru tadinya memberi kami. Juru mana duriannya? Habis dah kami makannya. Nah. Ikam belajarlah patul mu'en. Ikam belajarlah bejuri. Nggih, belajar aja guru aja cuma kada paham. Kada paham. Ujar ulun munya ada kekanakan memberi belum balik berakal itu beriannya kada sah. Kadepang ulun sangkal kehilangan durian. Cuma di kitab tuh sana itu nya kekanakannya kada bakal. Kekanakannya kada bakalnya. Tahu beri ya pamela. Nah dinta jadi itu di dalam kitab tuh dinta di dalam kitab tuh jadi maunya babinian pulang membawa anak ke rumah orang nggih di rumah orang tuh ada kekanakan sekalinya kekanakan ampun rumah tuh mau unjuki muturan mainan lawan anak saurang ampun maaf buliknya mainan itu andak ulun diberi kawan ya biar diberi kawan nyak dibakal paham itu kode halal andak
Nah ketika kita maandak nggih menangis anak kita biar aja menangis ulun jadi beri kawan jar. Nah kecuali ampun rumah berucap bawa aja bawa halal aja bawa. Namunnya mamanya berucap bawa berarti halal. Munya mamanya ranai berarti orang sayangnya. Kadang ini bujur pandir ulun ini bujur ini pikih nih pikih gitu tak. Jadi sekali lagi itu hukum. Jadi oleh karena itu mengapa ulun menulis 18 tahun mengambil riwayat yang ketiga Nabi berdagang tuh sudah balik berakal. Berarti punya umur 9 itu kada berdagang. Apa ngaranya membuntil atau membuntil. Membuntil tuh membuntil Bang. Menggiring mengompati. Yang berdagang itu tetap Abu Talib umur 9 tahun paling membuntil ngarannya. Nah cuma riwayat masyhur 12 sama itu hukumnya bersama jamaah Quraisy yang lainnya nggih. Jadi berhubungan manakala sampai ke kota Busra. Busra itu ulun lihat di dalam kitab hadis itu Madinatu Huran. Busra itu apa guru? Madinatu Huran. Ada Hauran. Nah ulun lihat Huran atau Hauran itu wayahini ngarannya Yordania. Yordania. Bahari ngarannya Busra. Atau disebut Hauran atau Huran. Sekarang disebut Yordania. Nah sama itu sampai ke Yordania Busra tadi mereka singgah dan istirahat di bawah pohon yang tiada jauh dari rumah ibadah seorang pendeta yang ahlul kitab namanya Buhaira. Itu tulisannya dua, boleh dibaca Buhaira, boleh dibaca Bahira. Nggih, ulun senang Buhaira daripada Bahira. Paham ya kalau Bahira bahasa Banjar nang betak kayak di Jamban gitu. Itu Bahira ngarannya. Nah, itu ada BIC keluarga. Sidin masih hidup. Cuma dosa dicari. Nggih, orang kampung juga orang hulu sungai. Sidin juga berkisah. Kadaper dibawa orang ke Jakarta. Dibawa ke Jakarta. Imbah dibawa ke Jakarta, nak bermalam di hotel. Bermalam di hotel. Ketika bermalam di hotel, nggih lalu Bahira di hotel. Waktu Bahira di hotel tuh kada tahu cara menyimbur, disimbur kada maunya kan besamprut aja. Kan orang ada kalau picikan yang bulat dipicik itu ser di hiutnya. Atau ada yang betikan ke bawah sur dia sama itu. Ini kada tahu kada suah. Mahir betakai di betang sungai. Dinto umah. Itu gin pian rasa kada bisa aja sih dia beduduk bejong beduduk lo toh. Dinto betulisannya di pinggir tidak boleh dinaiki, tetap dinaiki jadi dia. Rasa kada bahira aja sih dia. Mahir di betang sungai. Dinaiki ya. Si dia lucu juga orangnya. Untung kada gelimpas betes. Entah berusok. Imbah tuntong beso Bahira kawa. Ini emang buang tahi ya nih bingung. Apa kawan bakatok sudah? Sudahkah? Begilir. Hadang dulu jar, hadang aja. Memikirkan tahi ini kayak apa supaya tinggalan. Tuh disampur-sampur kada. Orang ada picikannya, ada ininya. Bepada supan juga rupanya gengsi juga rupanya. Jadi kayak apa pikiran? Ada di dalam hotel itu kantongan plastik sampah.
Jadi kantongan ambil, angkat, pukul, buat ke kantongan. Kada beakal sama sekali. Orangnya masih hidup. Kada usah dicari, kada usah. Beri maras, orang udik takakuta tuh dikata. Ulun sanang disambat buhaira daripada bahira. Sekalipun ulun lihat di dalam kitab tarikh itu paling banyak kalimatnya bahira, bukan buhaira. Itu. Jadi kayaknya yang masyhur riwayat itu bahira, bukan buhaira. Cuma ulun terdapat ada yang menyebut buhaira. Ulun agak miring ke buhaira juga, supaya didengar tuh nyaman. Dinta. Siapa panditanya aja? Bahira. Rasa tah lah. Nah sama itu. Jadi benaong di bawah pohon. Pohonnya sampai sekarang masih ada. Pian memunya membuka HP, ini betakonon seh Google, seh YouTube. Ini ada namanya pohon Sahabi namanya. Sampai sekarang masih hidup. Pohon Sahabi itu ada. Daerah Yordania. Nah sambungannya. Ia melihat awan selalu menggiring yang akan itu pemuda, dan melihat ia akan tanda-tanda yang lainnya bahwasanya ini nabi akhir zaman. Nya ulun melihat di dalam kitab itu jar pendeta Buhaira itu dasar sengaja, karena sidin itu melihat di dalam kitab Taurat, kitab Injil bahwasanya karena Muhammad itu nabi akhir zaman itu karena lalu berdagang dari Mekah ke Syam, ini lalu berdagang karena umur kekanakan, umur pemuda. Nah jadi sidin itu maulah apa ngarannya rumah tempat ibadah. Rumah tempat ibadah. Jadi kayak namanya ada orang lalu menjinguk sidin. Namanya ada orang menjinguk. Kalau kok ada nang tanda-tanda nabi akhir zaman. Nah itu ulun lihat di kitab. Ini ulun lihat di dalam kitab Nuzhah. Setelah Nabi Isa diangkat ke langit, cuma kada langsung, entah itu beberapa tahun lalu kaum Nasrani itu pecah tiga. Jadi kaum Nasrani itu pecah tiga. Satu, ada kaum Nasrani yang berpendapat Isa itu ibnullah, Isa itu anak Tuhan. Orang menyambat namanya taslis. Taslis itu kalau bahasa Inggrisnya 3 in 1. 3 apa 3? 1, 2, 3 itu 3, N di dalam 1, 1, 3 di dalam 1. Mirip lawan sampo lah. Anti ketombe, anti 3 in 1 ya. Nah, itu namanya ada Nasrani yang berpendapat sama itu. Itu di kitab Taurat terdapat. Jadi nomor 1 Nasrani itu pecah 3, 2 sasat, 1 kada sasat. Yang sasat 1 atas list, ini akidah itu taslis. Jadi kitab akidah itu keyakinan. Atas list itu Tuhan itu 3, Tuhan anak, Tuhan umat, Tuhan Bapa. Berarti Isa itu ibnullah. Itu sasat. Paham? Nomor 2, ada lagi Nasrani itu sasat juga. Mengapa? Isa itu wahwallah. Isa itu ya Tuhan. Allah ya Isa, Isa ya Allah. Nah, dinta. Jadi si Isa itu menjelma jadi Allah, menjelma jadi Isa. Model kayak sama itu. Itu pun juga sasat. Uluhiyatul Isa ya. Yang ketiga, ini Nasraninya bujur, ini adalah yunkiru uluhiyatu Isa wa yunkiru aqidat taslis, mengingkari Isa itu anak Tuhan, mengingkari Isa itu Tuhan, bahkan Isa itu hamba rasul seperti Nabi Musa, Nabi Ibrahim.
itu Nasraninya betul. Bahkan sampai zaman Nabi Muhammad masih ada Nasrani yang betul. Siapa? Warakah bin Naufal, sepupunya Siti Khadijah. Warakah bin Naufal. Nah termasuk ini, termasuk kayaknya Nabi umur 25 ketemu dengan pendeta Nastura, bukan pastura, Nastura, bukan pastor, Nastur. Jadi pendeta Buhaira, pendeta Nastura, Warakah bin Naufal, bahkan Salman Al-Farisi itu agamanya Nasrani asal. Salman Al-Farisi agamanya Nasrani. Nah itu termasuk mengimani Nabi Isa. Isa itu Nabi. Mudahan paham. Nah ini berarti pendetanya baik ada? Baik nih. Buktinya kayaknya memadahi Abu Talib. Ayo capati bawa bulik, capati bawa bulik, capati bawa bulik. Berarti baik. Nah jadi ada pendeta itu, kaum Nasrani itu nang Islam itu ada. Karena ini tetap meyakini Isa itu Nabi. Nah dinta. Jadi dua sasat, satu kada sasat. Dinta. Nah kemudian ulang sambungannya. Lalu pendeta menjamu makan Isya, makan malam kepada itu kafilah dari Mekah, dari Quraisy tadi. Nah di dalam kitab itu jar pendeta Buhaira itu menjamunya biberkati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu berkat Nabi Muhammad. Karena si pendeta ini hendak lebih melihat lagi. Nah Nabi Muhammad ini dasar membawa barakat, haitsu halu halatil barakah. Di mana orang saleh bagana di situ turun barakat. Gitu, turun barakat. Mudahan kita jangan jauh lawan orang saleh, amin. Jangan jauh lawan orang saleh. Ya kan? Mengapa gerang? Karena orang saleh itu limpahan rahmat, limpahan nikmat. Jadi kita nih berparak-parak lawan orang karena hujan, mudahan karena tampias kan ngarannya. Nah sama itu tak. Orang sugih yang paling mulia, yang paling abdal, orang sugih nang katujuh memaraki orang alim, ya kan? Sahabat Nabi itu Abu Bakar sugih, Utsman sugih, ya kalah, untung. Orang Madinah ada yang sugih, diantaranya Abu Talha itu sugih. Ada bisi kebun namanya kebun Bayruha, sumurnya Bi'ruha. Nah, jadi kebunnya Bayruha, sumurnya Bi'ruha. Bi'run itu kan sumur. Itu diwakafkan lawan Nabi. Nabi ulun sadaqahakan, ulun wakafakan, terserah aja ka mana kapian mau unjuk. Ujar Nabi beriakan lawan keluarga Ikam Abu Talha. Nah gitu. Jadi orang bahari itu beharta berduit cuma ketujuh memaraki orang alim. Nang nyata dulu kemana duit ini menggunakan, ya kalah kadang nang dibawa nang minuman, maubat, kebebinian, kadugam ada. Nah dinta sama itu diulun lihat di dalam kitab tak. Mudahan jangan jauh lawan orang saleh, amin. Dinta kada berduit bang magirnya bagus banget memarangi orang saleh. Mudahan sawab berkahnya ada, amin. Nah kemudian ulang sambungannya, manakala hadir semua lalu ia tiada melihat itu pemuda. Saiko mendadak. Mana nih? Nang diintai-intai nang siang tadi mana? Maka ia bertanya, apakah ada lagi yang tertinggal di antara kamu? Jawab mereka, tiada ada lagi. Tanyanya, di mana itu gulam? Kakanakan tuh mana kakanakan? Nah dasar itu juga diunting. Ngintu tuh jangan jadi buahnya nang makanan kok. Ya kanya kada nang ngintu. Cuma Nabi Muhammad nih ditinggal. Mengapa jadi ditinggal? Menjagai apa? Menjagai barang dagangan.
Nah lah anak-anak Muhammad lah, kamu jaga di sinilah, jaga supaya jangan hilang, jaga barang nilah. Nggih. Lawan jadi Nabi Muhammad supan. Mengapa jadi supan? Yang disaru itu kan orang tua. Orang tua Allah nang diwasa-diwasanya nang tua seorang anu kadagir jaga barang aja. Nabi Muhammad tuh Masya Allah gitu. Cuma pulang si pandita ini pulang jadi memberi makanan yang banyak itu gara-gara maunting Nabi Muhammad. Soalnya nang diunting ka dia. Nang tadi dulu nih tatawaan makanan naik. Nah, gitu. Nah, sambungannya. Nah, kemudian pulang jawab mereka tiada di mana itu gulam. Jawabnya mereka ada seorang gulam bertinggal karena kecilnya dan malu ia berkumpul makan dengan rijal Quraisy, tokoh-tokoh Quraisy. Tuh ada ayat tinggal. Nah, samita. Lalu pendeta mencari Rasulullah dan menyuruh ikut makan bersama mereka. Jadi pendeta tuh keluar cari ayo nak si 4 makan. Nah, dinta itu di dalam kitab. Nah, inilah ujar ulama pemurahnya. Jadi pendeta Buhairah ini pemurah. Ketujuh menjamu orang. Nggih, ketujuh menjamu orang. Pas tajamu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita termasuk pemurah, amin. Ini beri marah tamu datang ke rumah. Cinta. Apa ampun rumah kada dia menyorong. Gitu, kami ini nak turun naik lagi, mari ya. Mendengar mari itu duduk. Sangkaan mari keluar. Soalnya mari itu mari bahasa Indonesia, mari itu silahkan. Lain mari bahasa Banjar. Mendengar mari itu ulun duduk dulu aja. Lawas kada sang keluaran mari. Imbah itu aja kami ini hendak buli kayak saku lagi. Jadi jer orang mari jer. Nah, jesidin nih. Bamamai sidin ikam nih mulai tadi mari gabin aja kada keluar. Bujur juga. Manakala berjauhan jamaah Quraisy tadi dulu makan. Nggih. Ulun ipin bisa mulai Martapura buli ke hulu sungai. Naik taksi kol. Naik taksi kol singgah di lorong. Jadi singgah di lorong ini kayaknya seberataan penumpang di mobil ini sama pada menuju WC. KWC. Habis ke WC, nah, orang buka ke warung makan. Singgah di warung makan kan? Ulun ini baudu. Nggih, sambahyang jamak kasar di musala. Orang makan, ulun sembahyang. Anu susunannya tah. Orang makan, ulun sembahyang. Tuntung sembahyang, orang tuntung makan parak. Ulun makan. Ketika ulun hendak makan, orang berbuat kemuturan. Iya nang ulun bahari ditit oleh supir tak. Tit dinta ampih ulun makan orang cangangan ke seorang hanyar seikit makan. Jadi mulai itu ulun munya maun naik taksi kul, ulun kada bisa lagi munya sembahyang makan, munya handak minum banyu aja banang ambil untuk di 2 buting banyu teh selesai dirasani untuk masam mirip binjai rupanya kada kamir sako. Nah, ditata kada lagi makan. Anu lain susunannya lain. Orang imbah turun motor kawisi, habis kawisi orang ke warung. Seorang habis kawisi beudu sembahyang. Tuntung sembahyang makan, seorang makan orang tuntung. Di mapa kada ditit orang bahari. Ditata. Jadi ulun mun sanang banget. Nggih, ulun bisa tepe imbay sopir motor kol juga singgah di lorong
Ulun sembahyang sekalinya supir kol dihiga ulun. Masya Allah. Hari itu pian ulun sampai ke hulu sungai. Berapa jerolan? 40.000 jar. Nggih waktu itu, wah ini kan ditahulan. Ulun unjuki 50.000, jangan diangsol. Jangan diangsol. Ulun himung melihat supir sembahyang. Bujuran pandirolan. Kita berdoa mudahan sopir-sopir kita penyembahyang, mudahan tukang-tukang penyembahyang diletak. Ini gawian mau ulah langgar masih git, juhur asar jabul di bawah tangga. Gawian mau ulah rumah Tuhan. Ulun yang paling miris hati, tukang tabuk kubur kada bejuhur. Kipayahnya pukul 2, menabuk pukul 11. Orang bahari itu juga luang itu aja pemali ditinggalkan. Soalnya juga mendengar pemali. Kalau ke ular aja berbuat. Jadi tukang tubuk kubur ini begana juga. Kipayah pukul 2, pukul setengah 3 kena dikubur mama. Kena tuntung ya nang ada bejuhur tuh. Padahal tukang tabuk kubur itu parah banget lawan akhirat. Ya imbah tuntung menabuk mati selajur. Ngapa ada sembahyang tukang tabuk kubur? Mengapa nang tukang ada sembahyang? Supir aja disuruh sembahyang. Mudahan paham insya Allah. Nah, jadi inilah kita baca sejarah Buhaira ternyata meunting Nabi Muhammad. Orang keluaran Nabi Muhammad tertinggal makan seorangan. Seorangan lah kita duduk. Bau capai. Aku ingin bertanya demi Lata, demi Uzza. Lalu Rasulullah menjawab, la tas'alni billata wal Uzza, fa wallahi ma abgattu. Tu tertinggal tu ma abgattu. Anu fi'il madi yang ke-13. Ma abgattu syai'an qad baqdahuma. Jangan pian betakun lawan ulun demi Lata, demi Uzza, demi Allah. Ulun kada senang orang bersumpah membawa Lata dengan Uzza. Ini dalil Nabi Muhammad itu dasar dijagai mulai lagi halus. Nabi Muhammad tuh tidak pernah nyembah berhala. Nabi Muhammad tuh kada pernah bersumpah membawa Lata dengan Uzza. Inilah keistimewaan Nabi Muhammad. Maka tanya sesuatu yang nampak bagi engkau. Lalu pian takuni yang pian aja, jangan menyambat Lata Uzza. Lalu bertanya ia tentang sifat-sifat dan kelakuan Rasulullah, dan ia melihat di belakang Rasulullah ada nubuah, tanda kenabian. Lalu ia berkata kepada Abu Talib, bawa pulang anakmu ini karena ia Nabi Al-Muntazar, Nabi yang ditunggu-tunggu. Bahkan bila melihat orang Yahudi, maka mereka akan membunuhnya. Bahkan ulun lihat di dalam kitab, setelah Abu Talib bulik lawan Nabi Muhammad, itu jer ulun lihat Abu Talib itu kan saat berdagang. Jadi harta dagangan tuh unjuk ke kawan. Artinya kawan menjualkan araha sedikit ujungan. Jadi bawa. Nah disinilah dalil pulang bahwasanya Abu Talib itu cinta luar biasa lawan Nabi Muhammad. Nggih. Ar-rajihu anna Abu Talib lam yupit malan kesiran. Bahwasanya jer Abu Talib kaul muktamad sidin kada sampat membawa barang dagangan, kan hanya liwat pemulaan, singgah di pemulaan, belum sampai lagi ke pasar, cuma kasungsungan bertamu pendeta siapa tadi? Buhaira. Sekalinya langsung disuruh apa? Bulik. Ikam punya anak kena dimati orang Yahudi. Mendengar itu ujar Abu Talib, aku kada berpikir banyak berduit, aku kada berpikir ujungan banyak, aku kada pikir biar hidup sederhana, yang penting Nabi Muhammad selamat. Itulah kecintaan Abu Talib lawan Nabi Muhammad. Itu di kitab itu. Jadi ar-rajih
anna Abu Talib lam yufid malan kasiran. Jadi kita mengapa gerang? Karena kecintaan lawan Nabi Muhammad. Jadi Muhammad tiba langsung dibawa beli. Jadi kadang umpet rombongan berdagang. Mengapa gerang? Takutan kalau ku pandita itu bujur. Karena dibunuh orang sayangnya anak-anakan. Itu di dalam kitab. Nah ternyata berjalan waktu sekalinya ada rombongan. Nggih, ada yang memadahkan bubuhan Nasara, nggih ada orang Yahudi datang ke rumah Pandita Buhaira. Jadi ujar bubuhan rombongan itu, adakah di sini rombongan dari Mekah inya membawa anak yatim Nabi akhir zaman? Napa gerang? Nahnu nuridu qatlahu di kitab. Kami hendak membunuh itu kekanakan. Dasar untung juga jakanya bawa berdagang selesai pembulikan dapat orang. Untung langsung dibawa apa? Dibawa bulik. Nah itu. Nah itulah sejarah tarikh perjuangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kelima, yang terakhir. Yang kelima, Rasulullah berumur 25 tahun. Ia membawa dagangan Khadijah dengan suruhan pamannya Abu Talib pergi ke Syam bersama gulamnya Khadijah, yakni Maisarah. Maisarah ini lelaki lah. Maisarah di kampung bini-bini. Mai aja. Mai itu kita Maisarah bini-bini. Kalau zaman Nabi Muhammad Maisarah tuh lelaki. Nya ada namanya taknis bita. Cuma ngarannya muzakkar. Siapa? Talhah, Abu Ubaidah, Hamzah, Maisarah. Ini tetap. Cuma ulun ada bisi kawan mengaji ngarannya Humairah. Lelaki. Humairah. Ini tetap. Humairah laki-laki. Hamzah lelaki juga. Gitu. Cocok kayak kawin. Tanda tangan tuh naja sacurit aja. Bingung orang ajuran ikitnya Pak. Orang kan tanda tangan tuh belilit-lilit berputar-puntal. Ini tanda tangan ngajar sacurit. Siapa ngaran? Misalnya Hamzah. Kan Hamzah tuh ada banyak. Atau ngaran Alif ada banyak juga sacurit itu aja tanda tangan. Itu tuh hendak tanda tangan palsu kau banget itu tak. Nah, itu. Jadi sama itu namanya taknis. Ulun melihat di dalam kitab mun ada orang keguguran. Itu ternyata sunat diberi ngaran. Bebiniana. Mun ada orang keguguran, tatap sunat diberi ngaran. Kayak apa guru jar? Keguguran tuh kan daging. Artinya kadada lelaki, kada bini-bini, kada inta. Jadi sunatnya kayak apa? Ngarani taknis bita. Taknis bita tuh ya tadi. Nah kayak Maisarah. Karena Maisarah itu ngaran lelaki ada, ngaran bini-bini ada. Jadi nang hadir di sini, nggih mudahan ilmu ini sampai ke orang lain. Mun ada orang keguguran, sekalipun segumpal apa? Sikit-sikit segumpal daging itu ternyata sunat diberi nama. Karena Nabi Muhammad itu dia berbangga-bangga dengan banyak umat di negeri akhirat, sampai-sampai Nabi berbangga-bangga dengan orang keguguran. Paham? Nah berarti keguguran itu sunat di ngarani. Cuma ngarannya lelaki iya, bini-bini iya. Contohnya Maisarah. Jadi mau ada kayaknya orang keguguran, bagus banget ngarani lawan Maisarah. Karena Maisarah itu lelaki ada, bini-bini ada. Cuma punya orangnya sudah berbentuk, cuma meninggal di dalam parut, mati di dalam parut kah? Itu. Ulun melihat umur 7 bulan tuh ganjil lah. 7 tuh ganjil kada? Kekanakannya tuh kuat ibarat. Umur 8 bulan ganap lah. 8 tuh kawat bagi 2 ganap. Itu punya keluar kekanakannya dak pun lemah yang bisa meninggal tak. 9 bulan ganjil kala. Ganjil itu kuat. Biasanya lahir 9
bulan itu terdapat di kitab. Apakah rahasianya kita tahu juga? Al-witru qawiyun wasyab'u daipun. Setiap ganjil itu kuat, setiap ganap itu lemah. Gitu. Ini Allah tuh ganjil, senang kepada yang ganjil. Itu ulun lihat di dalam kitab. Nah, jadi sunat di ngarani maisarah mun ada orang keguguran. Nya kan lalaki kada, bini-bini kada. Nah, ditata. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dan Maisarah melihat keistimewaan Rasulullah dari awan yang menggiringnya. Jadi awan tuh menaungi. Nya musim panas, Arab itu berdagang ke mana? Ke Syam. Li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatash syita'i was saib. Syita musim dingin. Musim dingin berdagang ke Yaman. Punya musim panas berdagang ke Syam. Cocok awan menaungi. Punya musim hujan awan menaungi wajar, ngarannya muru. Cocok kayak musim panas awan menaungi. Dan kabar daripada pendeta yakni Nastura dan jujurnya di dalam berdagang dan tiada bersumpah dengan nama Lata dan Uzza bersalahan para pedagang yang lain. Dagangan Rasulullah lebih berdahulu habis daripada pedagang yang lain. Padahal Khadijah menyerahkan dengan dua unta. Padahal biasanya Khadijah menyerahkan satu unta dari barang dagangannya. Siapa-siapa nang berdagang di sini, dengarkan ulan. Pian boleh ruqyah mandiri. Ruqyah mandiri itu sama ini, pian punya berdagang. Nggih, apalagi dagangan pian sunyi. Ambil banyo. Siapa berjualan di sini? Ambil banyo. Nggih, entah itu iskan, entah itu butol. Nah, baca 4 kali. Kenapa bacaannya di dalam Al-Quran? Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Baca 4 kali. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram. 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 Tiupakan ke banyak. Simbur di muka toko. Kamela simbur di muka toko. Percikakan nang di dalam. Jangan disimbur biasa. Dipercik-percik. Insya Allah toko kita nang kaya Ka'bah juga, nang kaya Baitullah juga. Situ sini orang di tangan. Pamela. Nah, dinta. Sama itu bacaannya. Hari-hari membaca langkar benar. Gitu. Padahal bacaan itu bagus juga dibaca lawan guru. Arwah kai bari malajari tontong sembahyang. Nang pawali wajah kasyatral masjidil haram tuh nah. Nah pagerang kai ikam jasidin kena mau nyama ajar didatangi orang. Sama itu sih nujang. Nyata mah ajar tuh didatangi orang. Mau didatangi orang di belajaran. Maksudnya tuh murid ikam cuai kena bertambah. Ibaratnya pesantren tuh orangnya berbanyak. Amalannya pawali wajhaka syatral masjidil haram 4 kali tontong sembahyang. Ini guru penceramah nih. Minang bisi majelis nih, nang bisi pondok nih. Ini tadi orang berdagang lah, biar saben harinya simburakan itu nah. Lihat Nabi Muhammad tuh payuan berdagang. Nah, insyaallah. Sambungannya. Padahal Khadijah menyerahkan dengan 2 unta. Padahal biasanya Khadijah menyerahkan 1 unta daripada barang dagangannya bagi setiap yang menjualkannya. Karena Khadijah sudah mengetahui akhlak dan kejujurannya Rasulullah. Bahkan Khadijah merasa senang Rasulullah membawakan barang dagangannya. Kemudian kawinnya Rasulullah dengan Siti Khadijah selagi akan datang. Nah berarti disaru Senin akan datang pengantinan lah. Bawa ija anak cucu bawa ija supaya tambah makmur masjid kita sini, amin. Jadi sekali lagi disaru subuh sanayan akan datang pengantinan.
Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat, amin.